Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 7 fu januari di psa dede, presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga en delegasia doro bun na India, pe den kisi wan bun biti go na ini fu a kondre drape. Ministri Albert Ramdin fu Dorosei Afersi, Grontapu Bisnis anga Grontapu Wroko Makandra taki India no libi notnot na baka fu sori o switi den e feni en taki presidenti Chandrika Persat Santokhi doro drape. Taki India wani sabi ala sani fu Sranan, e sori a tapu a fasi fa den kari wi presidenti kon na ini sei, so ministri Ramdin e taki. India na wan fu den bigi kondre pe Sranan abi bun furu paiman. Na mofo fu ministri Albert Ramdin dan un kon ferstan taki a luku leki wan lekti sa kon te wi e taki abra seti den paiman tra fasi di wi abi na India, meki Sranan kan blo pikinso. Disi a e taki fu di ini a syatu pisten san presidenti nanga en delegasia de na India, dan wan taki taki kba owktu nanga a ministri fu Dorosei Afersi fu India, èn a luku leki lekti sa kon. Wan krin presi na tan bun fu skin. Owktu efu yu presi krin, a lata no e rigeri leki den edesei no e wroko bun. Disi datra Ramjatan e taki, en na memre fu a komisi di kari kon a libi fu go feti den alata dape na ini den aleisgron na Nickerie. Pe un ben prakseri taki na angri den alata nomo ben angri fu nyan aleisi, owktu froktu nanga gruntu den nyan leki den edesei no e wroko bun. Trowe sani gi den kiri den, owktu sorgu taki a no alata wan dede, ma owktu kaw, skapu, krabita, ala sani di wi e kweki fu nyan, wan lo fu den sani dati kon dede owktu na ini Nickerie. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.